Tundub, et töötab. Tere, Raul! Tere! Voodoo-nõid. Mõnes mõttes oleks nagu see voodoo nii eksootiline, nii kaugele nõiakunst. Kuidas sa selleni leidsid? Meil on ju šamaanid ja kõik see kohalik raam. Voodoo kõlab nagu nii eksootiline, nii võõras ja nii must ja sünge ja surme. Muud siuksed asjad. Jaa. Tekkis lihtsalt või teemad vastas kunagi sügavamale ja kindlasti see kuvand kuidas ka ja kindlasti see ei ole nii hull. Lihtsalt kus öelda, see voodoo, mida praktiseeritakse, on Ameerikas näiteks. On lihtsalt šamanism ja kristuse nagu meie enda maausk. Sest maausk on vaata maausk kalendrit, see on vaskatulik kalendrit. Ja need margisandid ja kadresandid ja andresandid, muud sandid, need on vanad lingesandid, kes siis, kellel pandis kristlastel sobiv see matsk ette. Ja nagu siis Tallinna tõin, mis on Ühatoonias tegelikult. Ta on nii kõva, et valida pandi matsk ette. See on nagu pühadegagi, et pööripäevade kõrvale tekitati mingid teised pühad, mis siis nagu oleks kristlikud. Ei ole, sest need jõulupäevad on tegelikult tagasi pöörivas kuni 24. ja 25. hakkab käis aasta. See jõuluõhtu, mis meil on, see on vana soojus. Jaa, seda küll, see on lugu. Ja sama lugu on ka see suurpöörijad päevad, et suured päevad on alates sellest pööripäevast kuni lõpetas jõulise raengulega. Nii et see voodoo on šamanism, mis on võtnud kristluse katteloori endale ette. Jah. No ütleme, originaalne voodoo, mida praktiseeritud Hiina ja Aafrikas, seal ei ole selle kristlus nii palju sees. Või üldse laialt, et võitsmututes voodoo on rahvas Dahomey kuningriigis Aafrikas, selle mütoloogia see on levinud Haiti ja New Orleans, endistes Prantsustes aasumaades. Aga teiste on seal Hispaaniat tõi Georgia sealt, tõid nad lõuna poolt Euroopa rahvaid ja Euroopa mütoloogia ja Munni rahva mütoloogia on väga sarnane tegelikult. Või ka kõik need erinevad koolvavad öelda, mis on voodoo meie jaoks tegelikult. See on need eranimed Brasiilias mingi Kupamada ja Makumada ja... See on nagu üldistus mõnes mõttes see voodoo. Vist mõnes mõttes nagu šamanistlik üldistus, et Siberi šamaan on sama, sest see on nagu Eesti šamaan. No, ütleme nii, et kui eestikeelne nõid ei ole see, mis vaata inglise vits ega veenma, vaid see on sama tegelane, kes on Siberis šamaan. Jaa, seda küll, jah. Tõlkes koduma läinud ja üldistatud. Jaa. Oota, aga tead, eesti keeles on voodoo kohta ilmunud vist ainult 2 või 3 raamatut. Kus sa seda juurde oled õppinud? Vahendid õpetad. Otsa alges siis, jah? Peale lätsest. No ütleme nii, et kindlasti see esiteks tegelikult voodoo on reeglingõe. See, mida meie siin teeme, see on tegelikult kulub selle rahvamaaga. Ahaa. See oli huvitav. Ja noh, see on väga sarnane. Meie vanused täpselt nagu üks ühele erinevad nimed, erinevad natuke mentsel ja samas väga kohanedes võime. Siin see vana usklikult kohanevad kristlusega, seal nad kohanesid ka kristlusega, lisaks nad võtsid veel ameeriklased indianas ja seda mütoloogiat endasse ja ma mõtlen, et sa ütled, et see on nagu kohanemine ja mõnes mõttes sarnased, et enne me rääkisime ka, et tegelikult võiks üle rääkida, et Ingrid rääkis, kui ma Ingridiga saadet tegin, et voodoo on põhimõtteliselt nagu kauba tegemine. Et sa teed kas siis surmaga või kellegiga sa teed kaupa läbi ohverduse. Vanad Eestis kõik samamoodi. Ja ohvriallika, ohvrikivid, kõik see kukkel pea maha raiumine, kõik see oli vanad Eestis samamoodi kõik olemas. See on hästi nagu huvitav, et see on nagu looduse või surmaga nagu kauplemine, et see elus olend, kellega kaubeldakse, et ma tea küll, et see inimene hakkab ära surema, aga võtta parem selle kuke pea või keha või nii võib ka, jah. Ja samas
on selline nagu Ruski-Narodni suusalat. Jõhvis või Narvas lõpuga seal tuldi kindlasti eidekesed, kes võib õigusega talle ikooni ette müüna, et kellegi needus panna varamaagel panna iganes. Venese rahva omaga moodi vanad usundid, õigusk ja see ongi huvitav, et õiendus alati jääb alles, et ta kohaneb, et see on nagu ürgne osa. Aga Vene õiguslugust öeldud, see on väga tugevasti mõjutud soomugri mitoloogist. Jaa, seda küll. Nüüd me läksime nende surma ja näiduste peale, et voodoo kuvand on ikkagi see, et tehakse kurja, visatakse kaiked kodaratesse, tehakse zombisid. See on midagi rõõmsat ka on, on see kuvand lihtsalt siuke filmidest või kust ta kõlab tulnud on. On võivad näiteks voodoo-nukk. No esiteks jälle tuletame meelde meie mütoloogia tukaputs. Ta viiakse tukapäeval peresse sinna, kus ta jääb ja on see järgmine aasta kõige musta majapidamine üles. Samas näiteks Haitil on voodoo-nukkad, et sellest võib olite turistid müüa. Ongi nii! Ja New Orleansi voodoo on see voodoo-nukkul mingid luured tuleb, mis Skandinaavia koduvalid ja nukku. See ei ole puhas Aafrika värk, see on niisama ka tekkinud. Ja nukkad on seda üle maailma. Jään sul mäletas, aga ka mingi nukku ja see on Indias ja see on mingi puuduud. Jah. Idee ju see nuku taga on see, et võetakse mingist inimesest mingi osa ja siis tuuakse mingi nuppe sellest osast ja siis saab seda inimest valitseda läbi selle nuku. Valitseda vanasõna öeldakse, et kui nõid sulle midagi näitab oma peo pealt, siis ära võtta seda enda kätte, ma vaatan, et see teema. Kui võtta enda kätte, siis ta 2 korra ära siin juba valitseb. Nii et vaatad tõrki meelde, et kui nõid mingisugune asja teile annab, et siis on ettevaatlikud. Aga samas mõjus igale pool see vanema sõna, et liiga õnne keegi. Vaatan, see oli ära väljendud. Ükski meedim, üks karumaaga ei tööta, kui sa ise ei ole ennast ja selleks avanud oma tegudega. Sama põhjus tagajärg seos pärast kehtib alati. Võt see on, me just siin paar päeva tagasi esemetasin ka, et see ütelus, et aitas sellel, kes abi küsib. Ehk see inimene on avatud mingisugusele muutusele. Et meie kunst samamoodi, et nõidus toimub siis, kui neil on avatud. Et päris palju neid lugusid, kus inimene ei usu nõiakunsti, satub kuskile koolkonda ja järsku selle koolkonna mõju hakkab inimesel töötama. See oli peagi üks koolkonda. Loeb see, et hästi neid oskab inimese alateos mõjutada. Siis on nagu väikse programmitsi sisse. Kui korra vaatan, inimesed räägivad, et siin kajab. Kajab. Huvitav, vaatame korrale, miks kajab. Väga hea kajab, siis on mingi probleem, millega saab tegeleda. Üks. Aha, okei, nii, aga ma selle siin keeran. Nüüd ta enam ei... Mõlemad probleemid on. Nii, kas ta nüüd ka kajab? Tuleb natuke vaadata. No võt, see iga kord on mingi uus probleem ja tundub, et need nii pea veel otsa ei saa, et... Nii. Keegi võiks nüüd kirjutada, kas on kaja ka või ei ole. Ahah, korras, väga hea. Noh, mis seal ikka? Alguses oli natuke kaja, ma loodan, et ma saan pärast selle välja võtta. Selle kaja osa. Nii, kus me jäime? Alateadus.
aga mis on voodoo käsitluses alateadvus? Seda käsitletakse erinevates koolkondades erinevalt, et mõnes maailmas on see nagu inimese sisemaailm ja sisekosmos ja mõned ütlevad, et see on inimese hing. Mina ütlen hing on. Hing, jah. Ja samas ma ütlen ka seda, et hing koosneb 2 osast. Nii. Üks on nii-öelda sealt algallikast tulnud nii-öelda vaim. Ja siis koos, kui lood hakkab arenema, füüsiline keha, siis tekib ka sinna egoteadvus, minapilt. Ja siis esimese hingetõmbega nagu, vaata eeskirjas hingetõmbe. Hingetõmme nagu, vaata kujutu sõna. Need 2 poolt siis nagu saadki üheks. Ja selle egoteadvuse nagu ülesanne on, see vaim kehastub teatud eesmärgil siin. Ja selle egoteadvuse, see minapilt, tema ülesanne on tegelikult seda valvata, et see saaks oma teed käia. Ja vaata šamanismis öeldakse hinge osad, et see vaimu osa ei saa lõhkuda, aga see egoteadvuse osa saab ju lõhkuda. Seda küll, vaata huvitav nurk on see. Ja nagu see on jälle, kus ma jõudsin voodooga, et ma hakkasin mõtlema, et huvitav, et kes siis uues sünnivad, kui terve kari viikingeid näiteks Oodinit ka õlut joovad, jah? Ma vallasin ju. No ja siis hakkasin mõtlema, et surmdega kui kohatakse, siis on konkreetne nimi. Siis ongi, et see vaim peale surma rändab edasi, sünnib kiiresti edasi, aga see egoteadvus jääb siia maha ja temaga suhtumus käibki. Kurat, see on huvitav, sest kui ma ise olen proovinud surnutega suhelda, siis ma olen täheldanud sellist asja, et see teadvus, mis iganes asi, millega ma suhtlen, on väga piiritletud. Et ja. Nagu maast ja ilmast juttu rääkida ei ole võimalik, et see on nagu mõnes mõttes nagu ta oleks nagu ta on nagu lindi mingisuguse loo mingisugune lõik ainult. No, ta omab seda infot, mida ta oma elu jooksul on ka saanud, eks ju, aga see vaim on nagu võimus nagu mälupulk, et paned taha, võtad ära, paned teisse. Sellepärast saabki siis olla mitu tükki ühe inimeses, mida on nagu ette tunda. Ja siis vaimu kuul lendab edasi, siis nii kaua kui surnud mälestus, nii kaua see egoteadvus siin chillib ja nii, aga mis siis voodoos ka nukuasi on nagu põhimõtteliselt nagu nukku on tegelikult nukkuda mitte ainult torkimises, nukk on ka ma mõtlen, et ta on nagu voodoost on nagu mõrdlemise uus nähtus, et ta ei ole algupärases. Algupärane ei ole. Aga kui nüüd rääkida voodoo nukkust, siis voodoo nukkud on ka tehakse autosõiduks parandab, need selleks, et alati oleks roheline tuli ees. Siis vaata need kuulsate indiaanlaste unenapüüdjad. Voodoo's on ka unene nukk. Meie tavaline kaisnukk ju. Töötab palju paremini müüras kui selline unenapüüdjad. Kurat, aga kui mõtlema hakata, ega see kaisunuku idee on päris kummaline, et nagu mingisugune tegelane, kes sul on alati nagu kaasas, kui sa magama lähed. Ja seda hoitakse ja kaitstakse. Ja. Kants läbakalaks. Jah, kaitsefunktsioon hoopis. Need täiskasvanud oleks ka kasulik, kui mõni kaisunukk oleks olemas. Ja, kui tahab, väga. Samas on ka tervendavad nukud, et kui sa inimesega lähedalt tegeleda, siis võid ka teha nukku ja kaugelt ravitseda inimest. Aga sa muidu ise teed nagu nukkega tellimise peale või kuidas sul selle suhtumine üldse nukkudesse on? Voodoo's öeldes ka nii, et nõrgad kasutavad nukk. Okay. No see on ainult üks võimalik viise, kuidas ennast nagu koondada, et kes vajab, kes ei vaja, noh. Kuule, ma mõtlen, et see oleks ju hullumoodi kasulik, kui näiteks kiirabi autos oleks see nukk, mis siis alati tagab selle, et liiklus on hõre ja alati jõutakse kiiresti ja turvaliselt kohale. No selleks peavad ka see nuku tegija või juht peab seda uskuma, sellega oskame tööd teha, eks ju. Või suhestumine teeb olema, et suvalisse autosse ei pane. Kuule, ma panen sulle, et sul on siis nüüd on kõik on hästi. See läheb kokku sellega, mis ennist rääkis, et inimene peab olema avatud sellele. Aga kas siis nagu mõnes mõttes inimene panebki oma jõu selle nuku sisse või kuidagi ma mõtlen, kui see nukk toimetab ja teeb midagi, siis ta ju kulutab energiat. Kust ta selle energia siis saab? Siin on see teema, et minu arust kõige paremini nukk töötab ka siis, kui näiteks kui saad kellegi
nõeravi teha. Töötab siis, kui sul on mingi teise inimese osas, midagi juukse värki, eks ju. Ja siin on see, et energeetiline side, eks ju. Aga kui nagu püüda nagu teaduslikku juttu ajada, siis on kvantpõimumine. Räägi nüüd vähe rohkem sellest. Ma üritasin kvantteemat oma selgeks teha, ma suhtlesin käed üles ja see läks nagu nii pagana keeruliseks. Et Einstein juba avastas, et teoreetiliselt, et on võimalik seda, et üks kvantosake on teisega põimunud ja mõjutad ühte, siis mõjutab teine, eks ju. Ja nüüd on jõudnud nii, et sellega nagu praktikas tõestatud, et ja teooria on selline, et kui ühte osakest mõjutad, siis automaatselt kvantpõimunud teine osake, kas või teise pool universumi otsa ka muutub. Ja see on täpselt sama, et nukk või muud moodi, kui tahad kedagi mõjutada, et sulle vaja toimetada kuidagi, kas saada tema osake kätte või panna enda osake sinna. Vaata, kui huvitav on ju. Nagu, et väga laialt, väga vana teise inimese mõjutamise viis on näiteks jalajaviis nõidumine, nõidud kellegi jalajälgedes, eks ju. See on jälle teise geneetilist baasi, muidu koorad ei leiaks, kas jälgibki üles. Ka on osakesed maha jäänud ja. Ja, seda küll, jah. Ja mõnes mõttes ka sinna alla lähevad ja kõik amuletid ja talismanid ja kõik need asjad, et inimene peab seda mõnes mõttes pidama enda omaks, enda osaks siis lausa. Aga samas nagu, kui mul kedagi mõjutada, eks ja siin nende osakes lähevad vahe põimunud on ja see eriti ei võta enam aega. Üks energiat, et töötaks, aga see tööle paneb, see võtab kõvasti aega. Kuule, kas siis need distantsnõiad töötavad ka samamoodi, et nad panevad enda osa inimese sisse, võtavad mingi inimese enda osa? Distantsnõiad ei, et need, kes läbi ka Facebooki teevad neid, ei, need töötavad puhtalt autoriteedi pealt. Sest mul omal oli üks päev just ühe inimesel oli tarvis, ma seal midagi teeks. Üht-teist saab teha, aga see oli nagu siuke, ma nagu siiamaani ma ei saa aru, kuidas seda saab teha. Mul siin on osad kellega, et aga ma tean, et on mingid inimesed, kes ongi niimoodi, et maksavad igakuiselt raha nõiale ja nad isegi ei räägi selle nõiaga, et neid automaatselt juba teeb, et nagu püsiühendusse kodus või mingi siuke nagu jaburdused. Seal on rohkem minu arust, et see, kui neid kahel ei ole seda isiklikku sidet olemas, siis mõjub see, et autoriteedi pealt. Autoriteedi pealt ikkagi, jah. Et vaata 10 käsus, et sul ei tohi olla teist jumalat, eks ju. See on täpselt samas, et autoriteet, inimene on nii või teised karjaloom ja ta on all, instinkt on see, et ta teatud autoriteetidele allub. Kui autoriteet ütleb, nii see hakkab ju programm tööle. Seda küll. Nii, oota, nukkudega ta sai tegele. Kuidas see nagu millega saab voodoo inimesel abiks olla? Täpselt sama kõigiga, mis sama. Mingi hinge asju parandada ja kui vaja. Ja tervist ja kõike seda. Üldiselt mina tervisega tegeletan koha, et minust varamad tervendajaid ja on mingi suuna kätte näidata, aga ma otseselt tervisega ei tegele. Hinge tervisega? See on mega muud, jah, siis mingi rännakud, värgid. Ja mis veel uuduus, näiteks šamanismiga ühineid, vaatavad šamanismid on see allilm, ülailm ja keskmilm. Uudus on sama moodi ja keskmilm jaguneb kaheks veel, et on loodus ja inimeste ilm ja inimeste ilma kustutakse turuplatsiks. Ahah, vaata kui huvitav, see on päris huvitav, seda võiks detailsemalt rääkida, et mida nad mõtlevad siis selle erinevate ilmade all? Allilm nagu šamanismis on esivanemad surnud. Minevik põhimõtteliselt. Ja kadunud hingeosad, ülainimesed need vaimsed õpetajad. Aga see turulats, nagu see legendaarses filmis on, et üksteisel oleme vennad ja õed. Olelusvõitlus. Üksteisel müüma omad usud ja tõed. Ja siis käibki see suures supermarketis usud ja tõed, see show kogu aeg. On suured brändid nagu kristlus ja budismi. Ja on väiksed
käsitöö tegelased ja asjaarmastajad ja kõik muud on. Aga mul tekkis ka täitsa huvi, et mis seos on siis voodoo'l loodusega? Sest see kuvand, mis on loodud, ei näita kuidagi seda, et voodoo oleks kuidagi nagu seotud loodusega. Ta oleks nagu, kui kuvandiks see kuvand on ainult seotud surnutega. Alates James Bondi filmidest ja nii edasi, aga just sa ütlesid ka, et voodoo nagu eristab ära nagu mõnes mõttes selle inimeste maailma või egregori või kuidas iganes seda keegi nimetab ja siis loodusosa, mis on siis nagu eraldid. Vaata meil on loodusseadused, eks ju. Ja inimühiskonnas on tegelikult toiminud need samad seadused, aga teatud nihkega. Nagu kohtus üritasid seadust väärata ka. Sama toimub see, kõik religioonid, kõik sõltuvad need samad loodusseadusest, aga siin tõlgendused on turuplatsi müügis. Kuskilt raamatus oli hästi ilusti öeldud, et kui elu oleks mäng, siis iga religioon proovib kirjeldada mängu reegleid, et kuidas miski peaks käima. Ja põhimõtteliselt ma nagu ütlengi, et kõik, mis inimese suust tuleb, see ongi turuplatsi tooda lihtsalt juba iseenesest, et vaata nagu loodusseaduse järgi võiks öelda, et 2 + 3 on 5, eks ju. Aga näiteks 60 aastat tagasi üks füüsik Bell, kõiki matemaatika reegleid tõestasid 6 on, eks ju. See nähtamatu muutuja, vededes muutujas on kõigis meis olemas ja see annab see kõigile infole, mis inimesest tuleb, annab selle subjektiivse maigu. Võt seda osa ma ei teadnudki, vaata huvitav on ju. Või et kui kvant sellest füüsikast rääkides, et osakese spinn on korraga üles või alla, tegelikult on kõik need 360 kraadi. Sa ei kujuta ette, mingis kassi võib olla ka ühtepidi teistpidi, eks ju. Ja kui siis inimene vaatab seda, siis hakkab ühtepidi. Kas hakkab ühtepidi või ainult inimene näeb oma nii-öelda rikkuse tasemel, et ta seda püüdi näeb, et see osake keerdab ja siis ta müüb selle turuplatsi maha selle info kirjelduse. Vaata, see oli nagu see pilt, mis vahepeal internetis liikus, et kumba pidi see baleriin tantsib. Mingisugune selline pilt oli ja see oligi täpselt see, et tantsib täpselt seda pidi, kuidas sa mõtled. Ja. Et samamoodi. Jah, kvantfüüsika on selles suhtes tore, et ta annab taas nagu toe alla igasugusele nõiakunstile ja vaimukunstile. Ta teeb selle jälle kõik võimalikuks, et ennem seda nagu selline mehaaniline füüsika, mis oli, see nagu välistas kõik selle, et iseenesest ma nagu teistele inimestele ei tee sellist, et keegi tuleks, et mõjuta nüüd seda või me tee või kellegi seda, eks ju. Aga lihtsalt, kui mul endal vaja on, siis trikke teha, siis mingi aeg hakkas mõtlema, et kurat, aga kuidas see tegelikult töötab. Et ma ei taha eriti müstikasse langemisi on liiga palju, et see müstika on jama tegelikult. Et seal aitab, eks ju, aga suuremat osa ajab lihtsalt segadus, müstiline jutt kõik, et püüaks nagu ratsionaalsemalt seda seletada, mis seal on tegelikult, mismoodi see töötab, siis ma leidsin, see kvantvõim on kõige loogilisem seletus lihtsalt sellele. On. See on just hästi huvitav, et see nagu näitabki seda, et selle jaoks, et see põimumine saaks toimuda, siis selle mõjutatav osa peab olema kuidagi selle mõjutaja käes. Ja. Aga kas sa saab ka nagu teistpidi töötada, et see, keda mõjutatakse, see saab ju mõjutada. Muidugi saab. See võib-olla aitaks ka neid inimesi, kellel on probleemid nende inimestega, kes kuidagi tunnevad, et mingi selline mõjutus kusagilt tuleb ja nii edasi. See kõik lihtsalt paneb ust kinni. Avasta, mis sa oled teinud, et sellised said sellise tagajärje. Et see olukord on nagu tagajärg millegile, mis sa oled ise kokku keeranud. Ja see eeldab peeglisse vaatamist ju. Just. See nagu ma ütlen, kõige suurem needus on inimene ise endale. Nõus. Kurat, ei tea, see on nagu maailm on loonud selle, et inimene on konfliktis ise endaga, et samamoodi, et on see looduse osa inimesest ja siis on see turuplatsi osa inimesest. Ja siis on see sisemine konflikt, et. Aga loodusega väga palju on loodusvaima voodus kasutatakse. Ja Haitil me ei saa rääkida näiteks mingisugust urbaniseerinud keskkonnast.
see on suht agraarne ühiskond, samuti Aafrikas on väga tähtsa kohal, et kõik need vesi ja õhk, kõik need elemendid erinevad. Muidugi Aafrika nõiakunsti kohta, mis ma viimasel ajal kuulnud olen, nad on ikka nagu ta siin maastikul kõlab päris brutaalne, et seal lõigutakse ja ohverdatakse ja nende albiinosed lähevad taga, et ongi nagu see kummaline kuvand loodud sellest Aafrika nõiakunstist. No kui lugeda Liivimaa kroonikat, siis pandi papp härja selga, et kui ma ohverdame papi ju härja. Ja vanad kroonikad räägivad, kuidas vanad eestlased mõnu ikka ohverdasid inimesi kui vaja. Mõtled, et tegelikult see idee ei ole ju väga vale, et selle jaoks, et ütleme hõim või grupp saaks säilida, loobutakse teadlikult kellegist. Ja ongi nagu vahetuskaup eluga mõnes mõttes. No ja voodoo väga nagu, no neis, kuidas see voodoo elujõulisus väljendub, et vanade keeltedel oli jumalanna Bridget, viljakus ja värgid. Siis tuli katoliiklus, siis tekkis seal keegi püha Brigit. Ja siis, kui 15-16 sajand oli tiirlased nagu lepingulised tööd, et kui nende olukord täpselt samasugune nagu Aafrika orjadel. Nad töötasid koos ja siis Bridget jõudis voodoosse otsapidi ja sai surnute valitsejaks. Ehk siis viljakuse sümbolis surnute valitsejaks. Ja selles mõttes, ja see Madame Bridget voodoos on näiteks selline, et kui inimene on raskelt haige, siis võib temalt abi saada, et terveks saada. Kas ma mõtlen, kas siin nagu vastuolu ei ole selles mõttes, et kui ta algupäraselt oli nagu viljakuse teema, et on, kas ta see nagu see vaimolend ise on vahetanud oma ma ei tea, töörolli või töökohta, et ei, ta ei ole selles mõttes kindlasti keeltide jaoks ta on selline nagu ta oli. Siis see kuvand nende Haiti ja Orange'i neegrite jaoks muutus. Ja siis on näiteks voodus väga palju sellised vaimolendid, kus on mingi orjapidaja, kes on rahval väga meeldinud, see on sattunud sinna ja siis üks indiaani pealik on seal ja must haugas, kes sõdis viimasena jänkidega ida pool Mississippi ja see on huvitav, et nad nagu voodus hästi palju kasutavad ütleme heas mõttes surnud hingi selle jaoks, et mingi töö ära teha. Aga mina kasutan kui vaja. Ja kui ma tunnen, et tasu pole vääriline, siis tuleb mu ukse taha. Ehk siis sul on vist kogemusi olnud, et? Jaa. No ei, ma olen kuulnud ka, et surnutega peab kaup väga konkreetselt paigas olema. Jah. No üldse igasuguse vaimaatika tegeline. No see voodus meeldib see, et nad on väga sellised ehedad lapsemeelsed. No kohati nagu pubekad. Aha. Teevad julmasid nalju, et kui võtab ta Aafrikast, kus on see voodus algub ära, et seal Fondrahva seas oli Legba ja Yoruba rahva seas oli Esru. Teevad trikke ainult, et rahvas läheb hommikul turule, Esru saadab mürgised maad ja siis paneb turuputkasse putka, turuväravuse putka, kus ta müüb vastu mürki või. Ahah. või Legba avastas, et saatuse jumal Fa oli ta naist põrutanud. No siis küsib, et miks sa lasid, eks ju. No siis, et naine ütleb, et kuule, sul riist liiga väike. No, et sul pole väge, eks ju. Ja siis Legba hakkas sööma ja ütleb, et saatus on suur peenis. Läks ja põrutas oma naise võimetuks, siis läks Fa naise juurde põrutas selle ka võimetuks ja see on huvitav, et see on mõnes mõttes voodoo on hästi nagu rõõmsam, ma olen mingeid videosi näinud, kus seda nagu praktiseeritud ja
ja teatav nagu tantsimine ja pidu ja miskipärast rumm. No seal on lihtsalt levinud alkohol. Kui oleks olnud Prantsusmaal, siis oleks konjak. Ja just, et nagu alkoholi tarbimine trantsi jõudmise eesmärgid, ma saan aru, et ta nagu kasutatakse ikka tööriistana seal. Ja enamik voodoo-vaime väga meeledi võtavad vastu selle alkoholi. Tarbib alkoholi ja. Ma mõtlen, ma nagu teistes süsteemides ja nägemustes ei ole ma veel kuskil näinud, et vaimudele pakutaksegi nagu mingid meelerõõmu, et noh, et võta napsu ja me tantsime sul, noh, tantsimist on olnud, aga. Ja mitte ainult alkohol, sigarid ja sigaretid ja. Aga kas see on lihtsalt, et pakutakse midagi, mis on nagu väärtuslik või? Jaa, see on väärtuslik, kui see on sama, et meisi kraaviti hõbedat või pandi soola allika kõrvale või. Et näiteks Brasiilia voodus on üks selline naissoost vaim nagu Pompashira, et ta on nagu algupära on pantude juures, ta oli ristide valitseja, must-punane nõid, mees ja naine, väga ohutu, tegelikult midagi Hekate moodi. Siis Ameerikas sai ta midagi nagu on Lilith, selline tegelane. Ja siis tal on selline prostituudi kuvand, aga kõrgklassi prostituudi kuvand, kui me ikka mees ja austada, siis hoia alt ja tema käest kätte saada, see on väga raske töö ja siis tema poole näiteks pöördutakse, et paku mulle üks mahv, et mul pole raha, et suitsu osta. Aga nende prostituutidega on üldse selles suhtes huvitav teema, et Hannes Onaküla ütles kunagi väga huvitavalt, et ainukene amet, mis maa peale rahu toob, on litsi amet, sellepärast, et kui pinges mehed saavad oma pinged maandatud, siis keegi enam ei vitsi sõdida. No vanades seal Aasias ja olid ju templi prostituudid. Templi prostituudid? Jah, et linna nagu auväärsed tüdrukud ennem nagu mitte teatud tiitli saanud, kui nad seal palunud jumalanna teeninud prostituudina seal. Ja siis seal mehed käisid jumalanna õnnitsust saamas läbi. Ahah. Nii, ja loomulikult igat ühti ka ligi ei lastud, seal ka rängad need katsed, et sa pead ikka kõva mees olema, et kätte saada sealt. Huvitav, et kõik need asjad tänapäeval kadunud on, et ma mõtlen, kas või on tehtud väga madalaks. Jah, või on väga madalaks tehtud, et ma mõtlen, kas seal on nagu mingid sellised vaimsed tagajärgi ka, sest ega need vaimuolendid on mõnes mõttes vist planeedi kesksed, ega need ju siit kuskil ei kao. Ta on nagu mõnes mõttes Lilith on nagu jõud, mingit sorti jõud, mida siis sümboliseerib see naise kuvand. Ja minu jaoks on nagu üürnaise arhetüüp. Et just selline, et kes ei allu sellele, et mida ühiskond ütleb, patriarhaalne ühiskond, vaid tema valib ise omale mehe. Jah. See on täiesti ära kadunud, et naised nagu ei saa aru sellest, et ei tulegi printsi valge lobusel. Tahab printsi valge lobusel, mine otsi see mees üles, osta talle valge hobune. Ja nad toob kohe kuningat ja. Ja, valmis produkti. Aga samas nüüd vaatan muinasjutud kasvu, et printsess suulab konna, et see on täpselt see, et kui see mees muutub naise jaoks, kui naine näeb selles mees, siis muutubki konprintsiks. Kurat, see on päris huvitav, ma polnud selle peal mõelnudki. Et ta peab nagu läbi nägema sellest kestast, potentsiaali nägema. Sest, ja sa vaata see, nagu ma ütlen, nagu suhetest räägib, mina ütlen nagu naine on nagu firma omanik ja mees on nagu see direktor, kes seda firma peaks arendama, aga enne kui oma firmat arendada, sa pead ju tegema tööintervjuu, vaatama, kas ta üldse sobib sinule. Ja. Kuule, see on päris huvitav nurk. No, me siin tahetakse printse kohe saada ja ei viitsita on kohe valmis produkt. ja siis on jama majas, kui osutub hoopis konnaks. Kurat, nägi ju ilus välja. Ja siis kurvatakse, kurat on sita magnetiks. Võta ka voodoo ja siis armastusmaaga või kuidas seda kutsutakse, et seda kuvandit on ka nagu loodud, et
tehakse mingi rituaal ja siis kappade tuleb siis kas mees või naine või keegi, et jah. See töötab. tagasi mikrofon. See ka oleneb väga, et teine peab ikkagi selleks avatud olema. See on nagu, et nagu mulle meeldib rääkida, kui läheb jutt arvumaagiaks ja kõik jälle paha, siis ma tulen sellised näited. Mees ja naine riidlevad, mees enam ei viitsi riidleda, läheb ostab lilled. Ta ju tahab naist mõõduda, et enam ei riidle. Kui naine on natukenegi avatud sellele leppimisele, siis on kõik okei, töötab asi, eks ju. Aga kui ta ei ole avatud, siis mees võib kasvõi terve laevad ja lilli tuua, mitte midagi muutu. Ahah. See on täitsa mõnus nurk, et see ongi see, et mille järgi saab ju ka siis nagu teise inimese väärtust hinnata, ongi see, et kui palju ta on avatud mingisugustele lahendustele asjadele. Jah. Ja samas oled räägitud ka palju maagiga ja voodooga seadused, mis sa teed teist, see tuleb bumerangin tagasi. Ja see on jälle see, et kuidas bumerang töötab. Kui ta taab kedagi, siis ta ei tule tagasi. Ja see maagia töötab ainult siis, ehk bumerang tabab ainult siis, kui teine on selleks ennast siis avanud mingi teola. Kui see niisama läheb supsima mingi emotsioonide pealt, siis tõesti tuleb tagasi. Oota, kes selle bumerangi löögi siis saab? Sina kui tegija või siis see soovija? Et kui klient tuleb sinu juurde ja ütleb nii, võt. Siis hoopis klientiga. Mina olen ainult tööriist. Selles mõttes sellepärast ma ei teegi inimestele, ma võin õpetada, eks ju, kuidas võib teha, eks ju, siis jätta inimese enda otsustada. Ja samas näiteks et leidub sellised, kuule, ma tahan ikka seda meest saada, mis siis vaja teha, eks ju, siis kõigepealt vaja panna ta mõtlema. Muidugi ma riskin sellega, et ma võin selle mõtlema panemisega ta jõuda kiiresti seksiskandaali õhtu tehtud. Ütlen, et et näed, leebe variant on nii, aga kui sul tõesti väga seda tüüpi vaja läheb, siis läheb sul näed, teed mul seda, mis sa tahad selle mehele teha ja vaatame, sa ei tea, mis saab, eks sama hoiatan, et ikkagi see ei anna 100% garantiid, eks, et sina pead otsustama, kas ta on sellele avatud või ei ole, mina ei pea seda ütlema. Vaata, selles suhtes olukord nagu tulebki sellest, et ei ole olemas erinevalt võib-olla Aafrikast, et meil ei ole olemas sellist ühist nõiasüsteemi, mida siis kõik inimesed usuks. Et see tõenäosus, et see bumerang kohale jõua on üpris suur. Selles mõttes, et või kinkida mehele eelnevalt mingisugune voodoo raamat las tudeerib läbi, et teeb ukse lahti mõnes mõttes. No uks lahti, see on see sama teema, et naine loob kanali ja mees tunneb, eks ju, ja läbi, kas võtab, kas ta ei võta, eks, kui ta võta, selle kanali töötab see. Kui ei võta vastu, siis ei aita midagi. Siis ta ei ava ennast selleks. Et mõnes mõttes armumaagia töötaks siis, kui naine, kellel on huvi mingi mehe vastu ja see mees on juba vastu mingit huvi näidanud. Ja võtab see kanali vastu, jah. Et siis saab seda asja nagu võimendada. Jätke meelde inimesed, kes te vaatate, kellel on siin mõtteid, et siis see ongi see, et Raul aitab teil bumerangi ehitada. See on seeme juba sees ja siis see maagiga sa nagu tõstad seda, kastad seda seemet, et kasvaks midagi suuremaks. No ja teine osa maagiast on kindlasti see, mille kohta võib öelda, et psühholoogne ettevalmistumine. Näiteks, et mingi tüüp on arvanud mingis tüdrukusse, eks ju. Kanal on juba loodud, et siis tüüp ostab näiteks vagina kui küünna, pestab seal vihku, mis iganes see rituaal ja siis läheb ostab lilled, eks ju. Et selle rituaali eesmärk on öelda energeetsetele mõjutada naist, vaid eelkõige iseennast, et kutt läheks sinna enesekindlalt. Enesekindla tüübil on palju suuremad tõenäoliselt kui eva. Ja siis, kui see esimene tasand see, et kutt on enesekindel, naine näeb, see on enesekindlus, siis hakkab juba see muu asi tööle ka. Pagan see armumaagia kõlab nagu selline ohtlik variant, et oletamegi, et muidu on nagu selline äpukutt, aga siis kuidagi maagia teenuseid kasutades ta kuidagi saab selle naise omale koju ära.
siis no ta on hästi lihtne on sellega luua sellist illusiooni või kuvandi, millel ei ole nagu alust. jah, aga keegi küsid, aga miks sa naiselt ei küsi, aga sa lõid tema kanali, mis on see, mis peegeldas seda? Seda küll. aga mismoodi voodoos inimeste, ütleme, hinge tervendamine käib, et samamoodi nagu šamanismis, et no ma räägu rännakud kas või hingeosta tagasi loomine ja mina kasutan väga palju seda, et inimene ise hakkas mõtlema asja üle. See on nagu päris suur töö, mida sa oled ette võtnud inimene mõtlema panna. Sest et igasugused maagilised rituaalid, kuidas tervendavad, need võivad sul emotsionaalselt teha hea tuju, eks ju, mingiks ajaks, aga kui sul mõtleme, see mõistmis taga ei tule, siis see kaob kiiresti. Ja. No vaata, kui naljakas, et see nõiatöö on nagu muutunud. Ma ei tea, kas ta on äkki alati niimoodi olnud, et ta ongi nagu pool nõid ja pool psühholoog, kes üritab siis nagu mingisuguseid mõistusega asju lahendada, et vanasti ütleme, oli psühholoog nõid või nõid oli psühholoogi ees, noh. No, psühholoogid ainult kuulavad, on ju. Nõid teeb. Peaksidki mõlemad siis nagu tegema. Aga jah, kui ma inimesega tegelen, siis ma et püüan teda panna mõtlema, et samas ka jah, vahel need maagilised rituaalid, et aitaks seda kaasa. Päris suur osa vist voodoos on rituaalidel. Jaa. Mingisugusel tegemisel, asjade tegemisel. Jah, ütleme, et esiteks rituaalid samamoodi, et üks osa on enda psühholoogiline ettevalmistus naiseks ja teine osa on just see, et kvantpõimsuse tekitamised, kui saad kedagi mõjutada. Ma mõelnud ka, et mõnes mõttes on rituaalid nagu nõiatöös hästi vajalik, sest see nagu paneb ka inimesi ise midagi tegema selle jaoks. Ja noh, kui neid rituaale poleks olnud, siis meil poleks praegu ka kino ja teatrit. Kõik on sul šamanismist välja kasvanud. Mis mõttes? No sest esimesed teatri tegeldus šamaanid. Sest enamik rituaal tehakse mitte selle show pärast. Et see show töötab paremini kui, et see on umbes nii, et inimene tuleb, et ütleb mulle needust, ütleb, sul enam ei ole needust, eks ju, või sa teed mingi räige rituaali, siis see töötab palju paremini, kui see lihtsalt nips. Kuigi see nips võib töötada teine kord. Nojah, kuidagi on see asi vaja nagu mõnes mõttes maha müüa, et inimene nagu selle omaks võtaks. Me elame turuplatsil, tahame või ju. Ja mis päris ükski nõid pole päris looduseks valmis elama tegelikult. Ega siin ise käisin ka paar päeva tagasi metsas ja veetsin seal aega ja siis oligi, et kuidagi see loodusega proovida kooskõlas elada ja ühiskonnaga kooskõlas elada, aga samaaegselt see vist ei ole võimalik. Samas, et ülistakse neid vanu aegu, et mille loodusega kooskõlas elada. Kas sellist aegu üldse on olnud või? Oli sul koobas oma maailm ja mets oli juba midagi võõrast. Ja, seda küll, jah. Näiteks keskajal, et usuti, et siin Eestis, et metsal on viljakav see mõju, eks see viljakas. Ja külakarjana, kes käis külakarjaga metsas, tal kehtisid õudsad tabusi. Et ei tohtinud tüdruk tema ei lähedal minna, et silma vaatamine karjasele võis tuua kaasa rasestumise ja tiineid lehmi tohtinud olla karjase lähedal, et muidu läheb topet, siis on kõik pekkis ja. Et see võõras, no nende vaata legendid, et satud haljatele peale, siis haljad nõivad su ära, eks ju, see on samuti, sa satud võõrasse maailma, võõrasse reeglite sekka ja sa ei loe, et sa ei et ei tea neid reeglid, sa ei loe, sa ikkagi piktab ei tea vastu selle maailma reeglitele. Kuule, vaata, see isegi õigusmaailm on ju selle osa omaks võtnud, et seaduse mitte tundmine ei vabasta sind seaduse täitmisest, on ju. Ja juba vanas Kreekas võid vaadata, kuidas on linn
ja mis siis loodus on hoopis mingid muud tegelased, kus on omaette reeglid, see on võõras, tegijad omamoodi. Ja kes ei tunne reeglid, loomulikult see on ohtlik nende jaoks. Mõistmatu aru saamata. See on hästi huvitav, et ma ei olnud selle peale kunagi tulnudki, et voodoo tegelikult on oma olemuselt natuke, no ta ongi põhimõtteliselt nagu loodus. No nagu šamanism, aga selles mõttes, et kes ma linnas tegelen voodooga, näiteks maal ma püüan voodoo't mitte torkida, vaid püüan nii palju kui Eesti mütoloogiat kasutada. Seal midagi muud. Ta nagu siis töötab paremini turuplatsil voodoo. Jah, ja ütleme, et see on väga urbaniseerunud, kuna linn on urbaniseerunud ja erinevad kultuurid, et sellepärast voodoo töötab minu jaoks siin parem. Samas näiteks vanades šamanistlikes traditsioonides šamaan tegi näiteks väelooma inimesele. Tänapäeval öeldakse, et otsi ise, eks ju. Täpselt samamoodi on nagu voodoo's pole väeloomi, seal on orishad või on muud vaimulendid, et iga inimene on teatud vaimulendi laps. Ja vanades traditsioonilistes oli see just see preester või šamaan, kes otsis sulle selle, kelle perekonnast sa oled, eks ju. Ja tänapäeval organiseeritud keskkonnad otsi ise oma see. Kapitalism ei tahad, siis pead ise rabedema selle. Ja mida nagu ühtsam on kogukond, see suurem on see šamaani või preestri võim, mõjuvõim ja see läbi temaga, kui aga urbaniseerunud keskkonnas ei ole sellist sidemust, siis on juba inimesed väga individualistid. See natuke läheb kokku ka sellega, mis me ennist rääkisime, et maagia mõnes mõttes töötab siis, kui inimene on avatud sellele. Ja tänapäeval ongi see, et kes ka usuvad, nad usuvad mingid oma värki, et ei ole nagu ühtset süsteemi nagu ütleme hõimude ajal päris ammu oli, et oligi, et oli siis see hõimu nõid või šamaan, kõik järgisid teda ja ka tema maaga töötas siis nende inimeste pealt. No ja sabas näiteks surnuaedas nõidluvina, et nii voodoo's kui ka vanadel eestlasel oli see esivanade kultus samamoodi. Ehk nagu mina ütlen, et diilid surnud egoteostega. Ja siis öelda, et kogukonnas kui elati, see oli ju maetud kõik esivanad ühte kohta, hiide näiteks siin, aga kui rahvas läks laiali, urbaniseerus, siis ei ole enam ühte kohta, ühte kogukonda, siis ongi surnuaiad on nagu täpselt samad reeglid nagu vanade siites olid ja maagia surnuaias täpselt sama, et esivanade kultuse tänapäeva on urbaniseerinud variant. No muidugi see on igasugust lahedaid asju rääkida, mis on inimestega juhtunud, mis ma olen õpetanud, et no nii, tegid otsa lahti, nüüd sa pead mõne loo ikka ära rääkima. Näiteks üks tüdruk tegi oma firma ja ta läks hästi, läks veel suuremaks, aga lõpuks ta ei hallanud seda ja hakkas kõik pekki minema ja samal suhe hakkas ka pekki minema ja ta oli väga indiusku. Aga ükskord ka kirjutab, kuule, et sul sõber see Baron Samedi ehk surnute valitsus voodoo's, ma nägin teda, seisin ukse ees, ütlesin, mine vaata. Mis tahab, ütlesin, läks välja, samal hetkel, kes kolakas üks auto oli tagunud teisele otsa ja see Samedi tuli nurga tagant välja, muigas nagu ise oleks teinud. Ja siis tüdruk võttis selle Samedi kaasa oma firmasse seal ingli pildid, siis see Baron Samedi teatraalselt väristab nagu ma kardan. Ja siis pakkus tüdrukule, et surma ja uut elu. Ja siis jõudis see asi nii, et tüdrukul tahtis teha kummitusvett. Mis see kummitusvesi on? No ma selle jutu siis selgub, et kuidas oma firmat päästa. Või mis oma firmaga teha. Mõtlesin, no keegi tee kummitusvesi, et lähed südaöösel surnuaeda valid, otsid saad mõne ärimehe haua, räägid, ütled tere, viisakalt räägid, miks sa tahad, eks ju, mis sa tahad, paned pudeli vett sinna, lähed minema ja siis enne päiksetõusu lähed, korjad sa pudeli vee ära, kallad rummi, viskad natukene münte tänad, eks ju, ja siis võtad nagu iga hommikul suprisõja seda vett.
tüdruk tegi, ütles, et tahaks minna Mait Metsamaa. Tead see hauale. Läks metsakalmistut, ütles, ta teab, kus see Metsamaa haud on ja ütles, nagu teda kutsuti ja leidski ülesse. Muidugi omamoodi ühtes ütleb ka seda tüdruku kohta, mis ta just valis Metsamaa haua, eks ju. Aga no see on nii, et kui on kummitusvesi, et kui on mingi probleem, otsid õiguslik probleem, otsid juristi haua või kohtunik haua ja või. See on vaata huvitav nagu lähenemine, et sa kasutadki nende, aga mismoodi see nagu siis töötab see vesi, et kas ta nagu loob teatava kontakti selle inimesega või selle teadvusega siis? Et siis nagu tead. Et ütleme, et Metsamaa ise nagu kui hing on nagu minema läinud, aga siis see teadmiste kogum on nagu alles. No ütleme vaimult minema läinud, aga ega teadvus on alles. Et ja siis need teadmised, mis ta äris teadis, need olid ka alles. Kas on nüüd mingid hoiatused ka, et mõni vaataja äkki kohe padavai hakkab jooksma surnuaeda ja kummituse vett tegema, et millega peaks arvestama, kui sihukest asja teha? Ja kas seda tasuks üldse iseseisvalt teha või tasuks eelnevalt ikkagi kas või sinuga konsulteerida? Kõige parem, kõige esimene soovitus oleks see, et ärge jätke jälgi haudadele. Ma ei viitsi nüüd pärast läbi lugeda, et appi ma leidsin hauad sellise asja. Ja päris lahe, imelik asja on teinud haudadel, teinud tuha näe, see rituaale tehti, eks. Aga aga kui münti loobitakse, pärast korjad mündid ära. Ja võid sinna liiva sisse panna. Peitu lihtsalt ära nagu. Jah, et kui haua omanik tuleb, et ta ehmataks ära lihtsalt. Seda ka pole vaja. Seda küll. Oota, aga nüüd mingi surnute rahu teema ja mingi siuke asi, et sest vaata on ju mingisugune siukene, et surnuajas põhimõtteliselt ei tohi see trummi taguda, ei tohi see rituaali teha, põhimõtteliselt paned lilled ja jookse minema. Võib küll, nagu, et varem ütlesin, et surnuajas on nagu vanasti hiis oli. Ja hiies, kõik seda, mis hiies võid teha, surnuajas võid samamoodi teha. Isegi pidu panna. Ma tean, venelased vist nende komme kohaselt. Tegelikult see on Soomugri komme. On või? Ja. Aha. Ja siin näiteks 15 või 16 sajand, mil peale seda, kui luterlast tuli, eks ju, siis pastorid kurtsid eestlased joovad, söövad haudadel ja. Aga meil nagu kadus see komme, kui millegi pärast ära. Mäletan, et kui väike on, siis olid need maa surnuaedad, need surnuaedapühad väga pikad, siis ikka naps oli ja söök oli, no muidugi surnutel siis ei pakutud seda, juba siis venelased kombeks, aga tegelikult vanad eestlased kasutasid seda, et nad andsid neil süüa ja napsu ja. Aga millele nad annavad, sest kui hing on läinud ja see egoteadvus on alles, kas nad lihtsalt hoiavad sellega oma mälestust elus surnust või nad hoiavadki siis, või see egoteadvus võib ka ikkagi teatavat toidet ja kaob ära mingi aja peale? No, ideaalis oleks, et see egoteadvus läheks nii nulli kaoks ära täitsa, eks ju. Noh, siin on igasugused teooriad, üks räägib, et kui on kasvab kont alles, nii kaua egoteadvus on alles, et selles mõttes võib-olla mõttekam enda tuhastamine, eks ju. Aga samas ka tuhastatud inimeste nii-öelda egoteadvus on võimalik välja kutsuda, kui vaja, eks ju. Ja nad kondavad ka unenägudes ringi kui vaja ja. Et nii kaua kui on see surnuga see emotsionaalne side. See on see, et neid vaimolendid toituvad elavat energiast. Ju. Ja siis ongi see, et paljud räägivad näiteks, et mul vanaema kaitsi ingits, eks ju. Okei, sa toidad enda energiaga vanaema, eks ju. Ja okei, hea on, kui vanaema seda tõesti hoiab, eks ju. See on nagu kaup kaua vastu käib, eks ju. Aga kui see sina end annad ja teine lihtsalt lust laseb, eks ju, siis olid varsti tühi. Et see ongi, et surnus täpselt sama nagu iga äritehing, et kaup kaua vastu. Või noh, ma olen seda proovinud mingisugustele ingli inimestele rääkida, et ei ole tasuta lõunaid olemas. Et see, kui te saate, see tähendab ka seda, et teete millegist ilma, aga noh, see on tuuleveskitega võitlemine, et kuidagi see, noh, see kas ei pea see krati kuvandki, et nagu saad lihtsalt, sulle tuleb, aga ei nähta seda, et läheb ka ju minema sama aegselt. Jah, krati ees on tasu ikka päris korralikult. Oskad sa anda mõne soovituse, mida inimesed, kes käivadki surnuaias mälestamas, mida neil tasuks seal nagu teha, et see asi nagu ka vähe tulusam oleks kui lihtsalt koristamine? Kui sul endal midagi ei taha, eks ju, selles mõttes
abi või nii, siis korista lihtsalt ja jätta rahule, et aga kui tahad nõiduda, siis siis tuleb sulle kirjutada ja küsida, mismoodi seda korrektselt teha. Ma olen nii ettevaatlikuks muutunud selles suhtes, kui inimesed kuulevad, nii, ma nüüd lähen. See on põhimõtteliselt sama nagu elava inimese keelt, et lähed viisakalt, ütled tere, räägid, mis tahad ja sul peab olema tasu kaasas. Ja surnute tasu, ma mõtlen, et see peab olema siis mingit sorti väärtus inimese enda jaoks. Just. Et kellel raha on nagu tapab, siis see ei ole väärtus. Just. Päris huvitav, jah. Ja ta kõlab nagu hästi aus ka, et see ongi, et selle jaoks, et midagi saada, sa annab midagi, millest sa ise, mida sul endal on vähe. Nagu ja siis no loomulikult, ja voodoo's on põhiline see, et vaata tead see Maslowi püramiid, eks ju. Ja voodoo ongi selleks, et inimestel nende Maslowi püramiidi alumist tihti, et oleks kõik okei. Oleks seks, oleks kodu. Oota, aga kuidas voodoo nagu sellist nagu kodu, ütleme, kodumaagiaga seotud on? Kodumaagia, see kõlab juba nagu, et kodu korrastamise ABC või midagi sellist, et... No see ei erine teiste rahvaste hulgast. No neid rituaale värk on hunniku viis, et mida, mismoodi neid teha, et... Sa ise puhastad ka kodusid? Jaa, ideaalis. Ma jällegi, et kõige varem töötab asi siis, kui inimene ise teeb. Ja kui inimene ise ei saa hakkama, siis ma võin tulla appi juba. No see on nii lahe, samad meelt olen minagi, et pigem õpetada inimene ise seda tegema või kui ise hakata nagu koristaja käima külas kogu aeg. On sul mõni nagu nõks või asi ka, mida nagu, ütleme, igapäevane kodu vaimne hügieen nagu oleks nagu vähe puhtam, et... Ei, mul siis nõks ei ole, mul on lihtsalt omad koristuspäevad, mida ma teen, et kuna Paruan Samdi tõlge on Parul laupäev, siis minu päev on laupäev. Ja noh, jällegi, et vaata, et eestlastel on võtaks see, et kadu neljapäev ja täiskuu neljapäevad nagu need nõidja õhtud, eks ju. Ja kui tuli see 7-päevane, siis osa sellest neljapäeva maagiast kannus ka laupuõhtuks. Selleks tehakse laupuõhtul on põhiliselt nagu saunategu tänapäeval kombeks. No jah, see palju sellest saunuteost tänapäeval ka järgi on. Aga... Üldse kodude suhtes kõige huvitavam on see, et ma olen nagu nüüd mitmel nõial külas käinud. Sul on, sa vist, ma ei teagi, mida see nagu siis peegeldab, aga su kodu on nii minimalistlikult puhas. See on ainult üksikud asjad ja ei ole nagu kõik kohad täis, mingid pendid ripuvad siin ja kaartide ja virni siin ja nii edasi, et kõik on nagu hästi nagu... No mul altar ja 2 ruumi on magamistoas. Et see on nagu hästi kuidagi nagu näib, et sa oled kõik asjad oma sisse ära pannud. Jah, need on töövahendid. Ehitaja ei pane kirvest omale pea korterisse riputa. Tõsi, seda küll. Või tööritsa ka ei ole keset lauda ja... Ainult vajalikud asjad. Mis me veel saaks voodoo'st rääkida, las ma mõtlen. Tegelikult me saaks rääkida sellest, et millega sa veel saad inimestel abiks olla, et see info ka nagu välja jõuaks, et sellest ka nagu sulle äkki mingit olku oleks, et kodusid sa puhastad. Jaa. Armumaagiat natuke teed. Jaa. Suhtemaagiat või noh, aga see on ju vist üks sama või... No ainult kui ma andsin mul ilmus raamat 2000 eelmine sügis. Aga nii või? Armumaagia inimesed ja suhted. Ja minu jaoks on armumaagia ka see, kui on vaja näiteks iga suhe võtta vajub ära ja kui sa saad suhtesse uut värskut tuua, see on samamoodi armumaagia. Aga mismoodi see teeb seda? Kui see on nüüd nagu mingi erialasaladus, siis las ta jääda, aga teed sa nagu huvi tekkis, et mismoodi ta on ikka selle uue särtsu sinna sisse lööb? No näiteks ka üks näide, et tavaline suhteelu, mees, naine, lapsed, naine, suhtes on prioriteedid minu jaoks, et inimene ise, tema kvaliteet on esimesel kohal, teisel kohal suhe, 3. kohal lapsed ja perekond. Et kui prioriteedid saab paigast ära, see on pekkis juba, see suhe lagune, hakkab juba alla käima. Ja nii oligi, et naine
oli väga hea ema, kodupeerena, möllas ringi, siis hakkas käima mööda igal erinevaid esoteerikagruppe, et tal on ikka see jama ja küll soovitati igasugused praktikaid, kes soovitas magneesiumanne, mis iganes ja lõpuks oli minu juurde, see räägib, et mees istub teleka ees ja tüüp on Eesti pere, eks ju. 15 mõjust rääkisime, et suhteliselt chat'is isegi. Ahah, nüüd ma tean, mis teha. Ja siis võtsin tööle paar õliretsepti ja hakkas ärkama oma mees natukene varem, tegi oma näo pähe, tegi korda, et mees ei näeks seda kitlis, vaid näeks ikka naisega riietes ja sai korrad mehed liiganud kätte. Päris äge. Et see ei ole, muidu on nii, et aine, et mees selline ja see jäädaks ootama, et mees nagu teeks mingi sammu. Et see on see, et kui näed viga, et siis tule aita, et tee esimene samm. Et nagu ma olen öelnud, et pane prioriteet paika, tee esimene samm. Kui mees tuleb järgi, tood algmees siis, kui ei tule järgi, siis nad lollaks ja sul pole lolli mehega midagi peale hakata enam. Seda küll, jah. Et see on jälle see elu mingi reegel, et ise tuleb teha. Jah. Vaata, kui mingid õliseid, sa siis teed mingid segused asju ka keerad kokku. Jaa. Minu silmis on siuke korralik vanakooli värk, et see on nagu Ingrid uhbriga asjadega möllab, et see on nagu see kaduv kunst, kus nagu keeratakse mingisuguseid mökse kokku. Nagu suures ütleme, et nagu ma ise pean õlisi alternatiiviks kas või nendele kristallidele ja kividele. Ja samal ajal minu arust need õli töötab isegi paremini. Ma just lugesin, et kui näiteks üks sama lõhn on õppimise ajal ja magamise ajal, siis kinnistub see õppimine palju paremini. Ongi nii või? Jah. Pagan, seda ma peaks isegi proovima, see tegelikult kõlab hästi loogiline, et magamise ajal ju ka aju seedib läbi kõik. Just, et kui sul on oma lõhkumise ajal siis. Ja siis õlidega on ka sellised üks siin tuttav armuvalu, suhe lõppes ära, lahti tahaks saada, tegin õli ja see paari päev oli kadunud see armuvalu ja siis ta võttis selle õli oma tütre juurde ka, see tütre ka suhe lõppes ära. Nii et see mitte naine ei lammutanud tütre suhet, vaid lihtsalt tütre suhe lihtsalt sai ka läbi ja see õli lihtsalt oli see viimane piisk, mis vaniile punkti. Pagan, see on mingi vägev õli sulle, et päris äge, jah. Võt see kivide teemast ja kristallide teemast mina sellesse suhtun üliskeptiliselt. No see on, ma päris ei ütleme, kui on neid inimesi, keda see tõesti aitab, eks ju. Seal tuleb ka pigem see autoriteedi mõju. Aga kui aitab, siis ütleme 100 inimesest, kui ütleme 20 see kivid aitavad, siis päris mõttetult ka ei saa pidada, eks ju. Seda küll. Aga samas, kui sa ei oska selle kiviga midagi peale hakata, siis ta nagu nii ei tööta. Siis ei usu sellesse Kerro või kelle iganes juttu, see ei tööta sul. See ongi tänase nagu selle vestluse nagu läbi teema ongi see, et inimene peab olema ise avatud mõnes mõttes, vahet pole, mida ta siis nagu elus tahab saada. Ja. Ja avatud ja tegema ise esimese sammu, tegelikult see olekski nagu siuke, et tahad muutust, siis sa pead ise tegema midagi selle jaoks ja olema avatud ka sellele, et muutus tuleb. Sest pahatihti tehakse samme, aga ega seda muutust ikkagi ei taheta. No, pahatihti tegeled sa lihtsalt mingi asendustegevusega. Vahepeal on küll need igast vaimsed kursused peale ustud tige, et okei, nad annavad selle inimesele emotsiooni kätte, eks ja aga mingi aega vaatad, inimene jälle jõuab minu juurde. No emotsioon on ju ajutine. Jah. Ja need okei, ma saan aru, et see emotsioon võib olla mõjub nagu valuväist hambavalu ajal, eks ju. Aga kui sa ei tegele see hambaga edasi, eks ju, valu läheb ära ja sa ei lähe arstile, eks ju, siis hakkab su varsti uuesti valutama. Et see, okei, emotsioon see on kõik tore, aga kui sa ikka ei tegele see teemaga, siis tuleb kõik tagasi lihtsalt. See on see värk, et ei ole olemas lihtsaid lahendusi, ei ole olemas nii, et ja korras, et see on ikkagi alati ju selleks, et asjad oleksid perses, see eeldas mingit teekonda. Ja et nad enam tulevikus ei oleks, see eeldab ka mingit teekonda, mille siis lõpuks seda enam ei ole. Ta nagu alati nii on. Aga kas saad aidata inimestel nagu seda nagu muutust ka nagu
elus teha või nagu siis valida seda teist või seda teed valida, et nagu noh, et oletame, et ongi see hambavalu, et kuidagi suunata inimene selle tee peale käima, et tulevikus seda valu ei oleks. No hingevalu või no näiteks, no see ongi, et proovin panna inimest mõtlema, et see nagu ütleme, see minu jaoks nii kõrgem tase, eks ju, et kes tuleb mõtlemisega kaasa, kes ei tule, eks ju. No teine on need, kes annan nii-öelda kaartidega nõu, eks ju, et nii, eks võiks teha, eks ju, ja annan ise nõu juba. Ja kolmas on see, kellele ma lihtsalt ennustan. Et on neid, kellele kas mina ei oska neile rääkida või nad ei saa lihtsalt asjast aru. Või ei ole avatud. Tehakse sellepärast, et teised tegid. Otsustatud ennustamist ka? Jah. Päris huvitav. Ma olen nagu ennustamise suhtes just see kvantfüüsika, ta on nagu, ma ei saa enam aru ennustamisest. Ma saan aru, et ta töötab, aga ma ei aru enam, kuidas ta töötab. See on nii, et mind huvitas algul kõvasti, et mis ikka ennustamine värki, et aga kuidas see töötab. Ja siis sattus mulle kätte mingi Jungi raamat, kus ta rääkis, kuidas ta katsetas selle Hiina muutusraamatuga patsientidele ja töötas asi. Ma ütlesin ka, et mingi alateost teema jälle. Esiteks, ennustamisel on see, et lihtne põhjus tagajärg. Et sa oled siin, et ma olen Viru väravat juures keegi tuleb vastu, ütlen suure tõenäosusega, ta jääb mulle raegu pätsi, eks ju. Aga alati jääb see, et inimene keerab ära. Siis kui ma ennustan, siis on see, et ma annan alati ka soovituse kaasa. Et kui mingi hea tulemus, et mida teha, et see saada. Ja kui mingi sitt tulemus, siis et mida teha, et vältida seda tulemust, eks ju. Ja kui inimene seda järgi, siis mina ei vastuta ennustuse õigusesse järjest. No teine tasand on jällegi see autoriteedi tasand. Ja kolmas tasand on see, et kui inimene endale valetab, siis suure tõenäosusega võib ka nõid talle valetada. Ei noh, ta on nagu loogiline küll, on ju. Et kui inimesel on mingid õudselt soovid mingid teemaga, näiteks ma ennustan näiteks rasedate naistele, sest meil on juba nii kõrges emotsioonid, et see juba segav on mindun kaarte ja või ruune või mis iganes, mida võitsin kasutada. See kõiki mingid tööriistu, ruunid, kaardid? No kaardid, ruunid on põhiliselt või see sama Hiina muutusraamat või voodoo ennustus. Ta mõtlen, voodoo vist ju algupäraselt täpselt tegu kaarte ja töö, mis tööriist üldse voodoo kasutab? Kui ennustusest, siis seal on, et jumalad kord leidsid, et inimesi ei kuula, ei suhtle nendega, et nemad ei suuda inimesega kontakti saada, saati Legba nagu otsima vastuseid, see jõudis kuskil pähklipuu juurde, võttis 16 pähklit ja õpetas ennustussüsteemi. Ja see on IFA ennustus, see on see ei anna sellised lihtsad vastuseid. See on nagu sellised väga keerulisi vastuseid, mis inimesed peaks olema mõtlema. Selles mõttes, et mul nagu muutusid ka raamat ka, et need vastused ei ole väga lihtsad, vaid on sellised, kus inimene peab süvenema vastusesse, et aru saada pointile. See on tegelikult hästi tore, sest et nagu idee sellest, et sulle see vastus antakse nagu telekava uudis, et noh, et kell 3 juhtub nii ja siis juhtub nii, et kus inimene ise ei peaks nagu midagi tegema. See kõlab nagu nii jabur, et noh, juba aastal 101 Rooma vana mingi kirjamees kirjutas, et leidub inimesi, kes ei lähe isegi vanni enne, kui pole astroloogid nõu küsinud. Tänapäeval on samamoodi, et kindlasti on inimesi, kes hommikul küsivad enne nõialt nõu, et mis värvi rutsikud jalga panna näiteks. Tean täitsa inimesi, kes hommikul, kes ei tegele nagu selles mõttes nagu nõiandusega, et teiste inimeste kasuks või ainult iseenda jaoks. Ja hommikul panevadki, tõmbavad mõned kaardid ja vaatavad, mis päev toob ja siis vastavalt sellele valmistavad ette. Et see on nagu tööriistana. Tundub, et töötab. Et see on nagu huvitav.
kas sina soovitad siukest inimestel nagu kasvõi see kaardimaagia on nii palju selgeks teha, et lihtsalt iseenda elu edendamiseks või pigem jätta see nagu eriala inimestega no esiteks mõnes mõttes kaardid on vast võib-olla kõige ohutum, et seal ei kutsuta ju kedagi välja ega midagi sellist, et no esiteks ma kõigepealt soovitaks eelkõige just see, et praegusel hetkel keskenduda, et mida võiks teha teatud ülesandega. Et on mingi probleem, et kuidas seda lahendada, näiteks selliseid küsimusi on kõige paremad. no okei, et mitte suvaliselt võtta, vaid ongi see taotluslikult siis mõnes mõttes, jah. Sest näiteks kas või selles Tiina muutus raamatus, seal ei peab ka oskama küsida mingi stiilis, et mis siis saab, kui ma teen nii, mis siis saab, kui ma teen naa. See on huvitav. Et ta ei anna sulle nagu ei või jah vastus. Muidugi kõige lihtsam oma küsimustele vastus saada on see, et võta küsimusest küsisõna välja. Oota, mis moodi? Et kui mul on küsimus, et kas ma sõidan täna autoga? Võta kas välja. Ma sõidan täna autoga. Ahah. Ja see on väga aus, et kui inimene enda valetab, siis see vastus on täitsa vale. Ja, kuule, see on päris huvitav, see on nagu, oi pagan, nüüd ma hakkan ise ennast sellega pedereerima, nii et vähe pole. Aga ei, see on päris huvitav nõks jah, et see on nagu kuidagi nagu teeb asja hästi nagu realistlikuks. Ja noh, muidugi ka kulja kiri on samamoodi ju. Ei või jah, kui sul on inimesel vaja sellist saada vastuseid saada või? Ja pendelgi ju töötab samal põhimõttel jah, ei ja. Võib-olla, mis seal on, et kudapidi keerleb ja pöörleb. Aga oskad sa soovitada mõnda voodoo alast kas raamatut või kui kellelgi on tekkinud nagu huvi selle asja vastu edasi tegeleda? No, eesti keeles või on mõistlikum lihtsalt sulla kirjutada ja... No, eesti keeles on 3 raamatut, eks ju. Kusjuures imelik see ikkagi esimene raamat on see Maia kirjutatud raamat, see, et mis on voodoo, kas religioon või maagia, eks ju. Üks tuttav mul rääkis, et tema luges, et okei, seal õpetatakse, kuidas vaimi välja kutsuda, aga see ei õpeta, kuidas vaimi tagasi saata. Ja siis olevalt selle Maia juurde küsinud, et kuule, mis värk sellega on, siis ta ei tahtnud millegast vastata sellele. No vot tagajärjed on ju. No, seda ma ei teadnudki, et sa oled oma raamatuga kirjutanud. No see on see erilist nagu karmini armumaaget ei ole, see on põhiliselt suhetest. Suhted ja siis sellised ja siis nad on õlid ja retsepte erinevaid ja. Raamat on saadaval poodidest. Okei. Ma tean, et osad neid, kes raamatut kirjutanud, neid pole kuskilt saadagi, kui ainult peab mingi otse küsima ja midagi. Ikka poodis on Apollos ja Rahvaraamatus ja. Omal koduskastid ei ole, et inimesed saavad otse sinu käest osta? Ei, omal kodus ei ole. Need autoraamatud, mis olid, neid on ära jagatud ja. Need kui tahab autogrammi saada, siis peab sinu üles võtsima? Jah. Päris vahva. Ma mõtlengi, et ega meil vist praegu hakkab teema otsa saama, et kus siis inimesed sind nüüd üles leiavad, kellel on soov sinu käest saada nõu, abi? Facebook, Rauli Maagia. Rauli Maagia Facebook, jah. On sul mõni e-post ka? No pigem, ma mõtlen, seal Facebook on põhigia praegu. Okei, et sinna saavad kirjutada. Selle ma panen pärast alla kuskile sinna kirjeldusse ka, et aitäh sulle! Teaks. Päris äge oli vestelda nagu inimesega, kes tegeleb maagiaga, mis ei ole siinmail nii tuntud ja siis mis jutukäigus välja tuli, et ega ta tegelikult nagu nii tundmatu siinmail ei ole, et ta on lihtsalt teises vormis. Jah, et nagu on, et inimesed samade eesmärkidega jaoks leiutas sama asju erinevates kohtades. No ja muidugi palju mõjutab, ma ju ehtne voodoo tegelane minu peale mõtleks väga imelikult, sest ma väga palju mind mõjutanud on kaasamaagia, sealt tuleb mul see kvantfüüsika huvi. Et asjad ei ole kunagi nii, kuidas on ja et
ja mulle meeldib seal näiteks kvantma ja see kuradi kaasumaagias see, et varastusüsteemidest. Et vaata, kui sa oled mingi koolkonna õpilane, nagu vaata, et vanemad need esoteerikud, et paljud räägivad, ma olen aarmaõpilane olnud, eks see on nagu kaubamärk. Ja, et noh, et ma olen sealt koolist tundeni. Aga kui sa võtad ühest süsteemist, teed selle enda omaks, saad ise aru, mis asi tegelikult see on, siis see on juba sinu oma, see on umbes nagu ma meid puhul, et nähtav maailm on täpselt nähtamatu maailma peegeldus. Ainult nähtamatu maailm toimub see palju hullemini ja need nähtamatu maailma asju võib seletada asjadega on nähtavas maailm, nagu et ma leidsin poest joogi, mis on mineraalvesi pluss õunamahl, õudselt meeldis. Ja see vurtsvasser, mis ta oli. Ja siis ma avastasin järsku, et aga kui ma võtan selle mineraalvee ja õunamahla eraldi, ma saan palju odavam. et samamoodi, et kui sa jõuad ise samale järeldusele, mis iganes, siis on juba see sinu oma ja sa võid seda ilma selle kaubamärgita juba resetteerida kui enda oma, et see ongi nagu süsteemilt varastamine. Ja tegelikult see on minu jaoks isiklikult see on hästi suur näitaja, et sa tõid ka praegu nagu füüsilisest maailmast kirjelduse, millega kirjeldada nagu vaimset maailma. See on ütlesid ka, et see on nagu peegeldus, et saab kirjeldada vaimumaailma asju füüsilise maailma mingisuguste asjadega, et see on päris äge. Ja ei, mis asja, ega see Aarma paljud ise välja mõtles. Ta oli ju ka igasugust koolkonnad läbi käinud, et mõnes mõttes see elu ongi olemasoleva edasiarendus, et uusi asju on võrdlemisi vähe. No, samas mul näiteks, mul vend on selline, et kohtab inimest esimest korda räägid inimesest asju, ma näen, inimene teab, mul õde näeb vaime, eks ju, õemes ütleb, kõik nõiadest on ära nõidud. Ja keegi tea, kus kohas sa veel meid pärit, ma arvan, kuskil ema poolt sugusest on kõik see tulnud. No mine seda, võib-olla lihtsalt loodus valis välja ja otsustasid. No lihtsalt mul siin teisel pool täna puhkab üks vanaema tädi, kes oli siinkandi üks kuulsama kaardemoore, siis puhkab seal ka üks mul sugune, kes oli geobioloog, see pendliga toimetas ja ei, sellest asjast vist pääsu ei ole, aga mul on samamoodi sugunus ennis, et keegi saab selle nõiatöö taaga ikkagi alati 200. Ja selles on Rauliga huvitav ka, et erialaselt kohaselt surnuaed on sul siin ikka põhimõtteliselt üle tee, võiks öelda, et. Ja naabrid. Et see on nagu, tööl ei ole pikk maa jalutada. Ja samas on sa tehtud igasugused asju, pidu panna ja tüükutab ka klikked ja. Kas üldse surnuaeda tasub inimestel peljata? Ei tasu. Sest minul oli mingi periood elus, kus mult kodutee viis köösel läbi surnu ja mingi hetk ma nagu, sain aru, mida siin karta. Surnudega midagi eriti teha ei saa, kui ise neile midagi ei teed. No kindlasti mõjutab minu juures see, et ma olen terve elu siin elanud. Surnud on mu naaber on kogu aeg, et kindlasti ma vaatan surnud, et ta hoopis teisi kui nii-öelda haritud inimesed, eks ju. Ega siis sulle ka vist elus pääse ei olnudki, et kui tuligi puudunõiaks hakates, tööpõld on sul siin samas kõrval ja selles mõttes tööpõld. No jah, nagu üks nõid ütles ka, et ma olen 3 korda varasemates eludes puudunõid. Et 2 korda, mis oli Aafrikas, 1 korda Ameerikas. Ja sa ütlesin, sa oled vähemalt 3 korda siis, et võib-olla on veel neid kordi olnud. Et siis Rakvere on Eesti New Orleans, et. Just. No võt, kõik, kes tegelevad voodooga, siis peaks ka siia kanti kogunema, et. No jah, meil siin Kerro ja mina ja. Okei, Kerro enam voodooga ei tegele, hakkas ingtiga tegelema nagu reklaamis kunagi. Ei, no jah. Kuule Raul, aitäh sulle, et sa vastu võtsid. Hästi lahe. Ma arvan, me kohtume veel, et. Ja inimestele aitäh vaatamast, et ma panen Rauli kontaktid siia alla. Ja siis saate talle kirjutada, kellel muret on ja seniks siis järgmise korrani. Panen klõps.